Teba bono buna naye kwagoteba, teba gotebia bono iga bono iga. Teba buna kware gokwana, kwana ki toratwe ense. Gose na- nachete komoboria ase ore omoiseke oria kware gwakera esimi na enamba yaye. Moiseke ki? Are konya gonchanda ne Mo- chitext. aye, teba ngebinto kware goteba biote. Ekemaene, alafu naria ase Ng'oroki ng'oroki enamba eye. Ndango noe. Tiga Ndango gochinga, noe. Osoro tiga Aye, tiga mo- Kwamorire. Oroche omonto ochakire gochenji chistori iga iga. Tiga. Ochakire Inche gochenji toteti chistori. ndigereri, kwani timbwati maiso. Tingoko- Timbwati maiso osoro. Tiga ndore. Omonto akombekera ndango. Gese kwaisebe Osoro. tige sare nkabuga nere nkamoretera. Akarwo. Karwo! Tiga torore ng'a eri Ntagete korora ng'a ngosaria ore tiga iga. Sinkosari tiga orore. Nyagesare tiga ngondare nambia. Mama. Tiga Ma, tari. ei nyaka ngo nyaka ngo gose. Nda. Nyaka gose ngwosoere. Eye narora. Nyaka torore. Eye narora iga. Ah karioka. Batayo okay. Nyaka nyaka orore. Ma mobati gotubana none esi. Tigamba oroki motebe inche mbwate ebitina Osoro. tigamba oroki. Gesare manje. Ogoikeire ase okoenda korigia chisimi, tenena iga iga osoro. Tenena Ngai iga. korwera nchigutumia esimi omo egento eke. Kayio okorwera oche Osoro tari aigwete tari gesare arenge mokiondo ogacha komoakera esimi naye iga inche nkamanya ngesare ogwakera Abwo esimi. nabwo hoteli, riko ya twachakire kogenda oyo nacha nachire Igo hoteli. siku hizi naki otari gochera ombori nonya endagera nki ntari koroseria mogaso osoro. Onye tori korosia, omonto obete mpaka saa tisa nonya ndioki ndiri gotioka nyomba, ng'aki omonto ogokora naende chinde Bono Inche kwang'ainire. natebete abaiseke baria bachete mogasoka nabarabwo timanyeti gose nokoba Bachete arari? kwarenge Bachete arari? hoteli ase ogokora Nyasaye egasi. gokora. Osoro tiga konduta igo, tenena iga iga. Tiga konduta igo. Omanyete naye, Eh? totari Goikeire nonya ase goikeire ase otari gocha nonya ndinde obori ng'a nki kere iga abanto bakori mogaso. Eh? Okoba bono kwanyora ng'a hoteli Tiga tokwanere obete. tiga tokwanere ekio. Igo goikera ase naye oisaranse toganyete nkobori ng'a mpaka nche kobori omanye korosia endagera. Omanyete omwana oyo nabo antebeti negena. Oyo bono nkare Tinegene nkakong'ainire, nkare nkakong'ainire. Tarang'aina. Eh? Tari Omonto ebi akontebirie. one ekerecha kiu biaye kerusia Bono igaa. inche nare kong'ainereka nka nateba omoremo inse y'amauga iga Tegerera. nache ntebe nari Aye inche ometi oriso ng'erusie. papa igo omonto Aya, omokoro sigara mo- maene mochu. iga. Sigara, kora iga. Delete yaye namba eyio. Tagora esimi eyio iga kwanza. Ngoetana tore bobe pi ase ororore tofauti insa. Inki orakore? Inki ogontebia bono? Bono naye ochakete gontiema ndoche. Gwachakire gontiema. Osoro. Tiga gotebigwa ebinto bia oborimo gwachaka koomia omotwe. Tari gokora inche tinamong'ainereria. Wewe. Naki ogo na bono gwachakire konduta buna eubi. Eubi gento ki omonto otabwati nonya namasikani ogocha kong'omaneria inchera iga iga. Nkocha goko ng'orete ng'orete omwana oyo iga tari gwachire nere. Aka gakokong'aina naende Kwaganya gwacha. togende nyomba toboranie ororo. Inche nare ning'wegenete. Kwaganya. Ng'wegenete. Osoro oyomo. Ng'wegenete. Osoro oyomo. Konya okomboria ki tokori bono mambia. Inki tokori mogaso? Inki tokori marogoba? Ah. Bwonchokire. Bono gwaikire ase oganyete, na bono tigosora omochinga Roba ake. bari nababe esimi akare koboria. Aye naye. Arwo! Inki ogotwarera inki ogotwarera feelings? Inki oborete feelings? Nkogae chigundo omanyete ng'a ate omonto Tokondama omokuncha. bire nese gong'ita ebiboko. Tokondama bire ong'ite Sabaye ebiboko. nkwanchete, sabaye nkwanchete. Omonto omonto otabwati nonya namasikani inche nomwana ng'o okwegena. Yaani akong'ita akonyora minto para ochaka kong'ita ase abanto akong'a obosooku. Mwatatiga emekono. Nyasae bono omwana oyo nere otagete otagete toga ng'a tokwomane. Osoro noroche ko noroche korwa nachagete koigwa amang'ana ye chioteri eh, more than enough. Aye igo bono gwa gwatwarire omotwe, Tari ng'a nomotwe mbwate gwatwarire osoro omotwe. eh, tari mwana Gwatwarire omotwe obwekoni gwatire igoro ya hoteri. Gose omwana oyo nagere tokagenda Nare sende. gotwara ogwesa osoro, Gose omwana oyo na- ngokonyenya okwe, ngokonyenya pi, Achi. inche nagotebia. Kobaimokera gokanika. Goika Baba nakure, gesare inki okonyenyera osoro? Aye ebi nebinto bitari aye tiga. Yaya omanyete natenenire naigure egeka mono. Oyo nakororire, na oyo nainwe nabarorire. Mokonyenya oyonde. Naki ogoteba? Inche mbuya nde. Yagendererete? Mbuya ng'endererete. Mbuya tore? Amaiga amange, kera amaiga aya amange. Mwa- Motete gompimana buna omwana iga lakini eh, Naki naigure. egento nochabete? Mbuya nde. Atwere ase mbuya. Mbuya are gesare. Gose gwankwa gwankwanire kore buya. Ninki rende okong'usera. Omonto omonto omanyete kere chinsa chiara chiechire omonto osangire ore omonto. Oh, igo toraragera? Ah naki twarekwanera. Oo, aye obe obe egento kero ng'aki kegonchanda. Eh. Nachiete gokwana na Okiondo Obe, eh, igoro Okiondo mbuya are. ya omwMCA. Eh, Okiondo mbuya are eh. Yaya obe. Oboria omonto mbuya are kwani nagoso? Tari magoso eh. Okiondo mbuya are. Mbuya agenderete. Oye babogete korora. Oi koigure mbuya are kira. Totebe egento kore gototebia. Nachete gokwana na Okiondo igoro omo MCA ang'ire ase omo MCA agakana. Inki okonya komotebia Ii, koira gose- tokoenda rioka? Tikonyara koenda igo omanyete ase eng'encho. Omanyete Okiondo nere bare close na omo MCA Oria sana. tarwete ekero omonto ore ekero Ya, ya. Igo ndabatebi. Eh. Omanyete Okiondo nere ogerete tokamanya amang'ana aya ya omo MCA. Momanyete bo? Bono twayamanyire, Naende nero- naende inki agokora? Ehee. Gose ninki Otegerere tobwate chinguru nkwane. abananchi. Nere oragere, nere oragere bono osoe ase omo MCA mokwane nere by the way eyio ne idea engiya. Bochaberi tiga Naki gocha- tiga efeedback gocha- yaye arenge? Naki Ya, ya, inche Bochaberi, tiga aye konya goteba ebinto bitaiyo, tiga ase ebimambi, inche ngogokoba bakeyo chionsi. Ase naki nachire iga mbataina. Ntomanye ntomanye kiago kiaye. Nagambire na nonkundi Eh. nomogaka oria moino otaire ngocha bare. Obe igo gwaetire korwa oo. Eh, namekire kare. Ngai mogochi nonkundi. Emoji. Ngai mogochi. Obe ase emete nimete ase eng'encho nakwana na Okiondo omio omotupa Tiga tiga na Okiondo akana. nagokania Bono naki naki tware goetera Okiondo obeire omoriri taibo? Okiondo nomonto oria. Okiondo nomonto Eh, omoriri omokoro bwana. nomonto richara bobe. Ngotebi manya, nere obakonyete mogafuka edaraja. Nero ah! Agaeta agaeta chikura chiracho. Gese tigaire aye. Gamba naye bwogo buya tata. Honestly, nere orabaire ase omo MCA. Ata Nere boyo oragende nere eh, nere ochoreti. oyocherete. Okay, amagoro tobwati. Osoro tiga nakoboria. Nomate Imwe omo MCA chikura. Ndire rimwe akwete nomo MCA. Aye, tiana baboria. Tiana baboria ing'orete chikura. Gise mokane. Eh, gose Gise mokanirete chikura. Igira nimogonya kobekera omonwa omone atara Okiondo. Ariero bwate ase omogambi. Ng'ore Ya, ya, Okiondo tiga togotwa abamandamano Kwanza totore aye, omogaka aye oyio arue. kwanza. Tiga ngokani. Kende geogontegia Gento Osoro. nkeiyo ogokwana ngoro Okiondo naende koruga ekebonika. Hey, omonto Eh, obakonyete. naye bono aye omosacha Naende bori. omonto otabwate nonye Aka mwana ekebande. buna aka nakara kute komonwa ase abang'ina bande iga. Kogocherebo. Genda more kinyomenda, mworosie egari nyasike. Timbwati chidori tobwate lakini ase okiondo tokwenda. Gaki, eh. Bono Okiondo inki agochi gwasona ni mata irite kura. Karatiga ngote Mote ngogecha ngogecha kure naye Bono bono. okonduta iga ase abanto Kogecha igoro kure Osoro. naye kira. Kira kiri. Gesare gesare mogaki mochaka korwana inche naki nacha kobateberia iga ng'a ase eng'encho oetire monkundi ba batebire ngocha tore twandamane iga togende mwa momwe Togende MCA. twensi. Eh bono. Naende notokwana. Neba neba gesare agoteba ng'a osi onye onde atoire. Gesare buna ngosigete iga baba tori gotobwati sigento eke kemo. Inche tiga Kwanza. mbatebi iga, omanyete tari kera omonto nomong'aini, gocha buna omanyete nomong'aini ore kobua nonya na Alvarez, antegote nakorama nakwana ase obuya. Eti naki? Ere iga, Eti ere omong'aini kombua? Kiamana. Osoro omanyete na osoro Aye, baba. tobwate Tiga omanyete makono. Nakobagerete obongo bokoikera. Tokwana aye noyio okogerete tokamanya omo MCA, to- oga- tokagoakera chikura. Aye ndamotebi nana ki, amaene oyio nere obuete chikura, omanyete nabo togocha kobeka nonya na okianda abe assistant yago. Eh. Gesare tiga ngotebi. Eh, aba assistant Gesare kita tiga yati. ngokani. Aye nene buna nene. Nonya obo assistant ntotageti. Eh, kubwa kwana. Ekero arenge ekero Kubwa kwana. ekero Ekero Aye, mobwate tiga. chidifference chiaino togochirete mpaka ase Kiria omonwa aye. abanene. Ngoirete chikura. Kiraye. Ng'oirete ase enchera ere Aye, tochakora. Mokano oirete chikura. Akaro- Takobona takobona osoira achake Inche komboi. timbwati bobe, timbwati bobe na na Nore sure Okiondo. nororo omo MCA. Eh bono. Nkita ineri ng'a Togende. Inche tata kwanza komotang'ani oo. Togenda. Mutarudi, Ah, ah. waambie wata- mutarudi. Hapa. Lakini ngimotoka tobasi babo kati kama muturamo iga Tingo ntake mo. babwate sipi, Ase ki? Tiga twatebanie ekemanyererio. Boberi naki? Omonto tagotokonya Atokonye ki? amatunda gete momotige. Atokonye. nki atokonyire aye bokong'u mboyo. Iga atokonye tokagenda amaate aria bwakachikura. Motebi, naende tiga ngotebi Aye, tiri gokobwata Mwaiti agotebi iga baba. Intwe abanto abamo oroche mokane buna ritwaire chikura chisoto chirumete chintwacho chine chia MCA chite chiokionda bwana. Nki Ekero togetwa- botokuera inche ekero ngokwana? Otete Bono ngokwerera. tinkoigwereti baba. Eh, rende kora What's mokane gaki? Eh, gose nere naye. Anse gotwana ebite ekenyoro gaki mbasa ariko chiacha. Bwate sie ekenyoro. Eh. Ebinto ebi bire gototebia Imbuya okiondo. osoro. Bichie. Tiga ndarabori. Toraika aria ase omo MCA totaigenda morete oria natomete. Mwara Nkai mokwire na mogokora. momoi. Inche naki natebera iga, nabo tokogandamana iga, Twabanyene twatwarire twakaba rights chiaito. tokwanamana twani toimokia okiondo twensi. Tumobwate etiki. Eh, Onye wangire, togende. ori nomonto omonene onye bwangire tiga abere oo. Taranga. Igo ngotebi. Yang'ende. Bwangire, Simorete eh, nakwana nere Oroyo, bwangire. oroyo. Ntomaye ng'ende Tiga nkwane. ngotebi iga iga nkobaima. Ah! Tiga ngotebi. Tiri gokobwata. Namanyire. Naende tiri gokobetereria, naende tiri gokwana kende gionsi. Genda bono. Oh, Genda bono, ati ande naende bokiondo. tokokwanera. Genda aye. Nkobaima-ima buna okogenda iga tiga ngokanie. Tiga ngokanie buna okogenda iga gesare. Osoche chinde ndoyo chake obwenenu. Gesare tiga- Ase nomanyete bokiondo. Gesare aye tiga nyo tagotwara omotwe Genda aye. omokong'u aye siko omogaka oo igwe Genda, egento agogotebi genda. kora buna agogotebi na omogaka oo naba richara nataba richara na omogaka oo eh, naisigete. Gamba bwogo, toche nangambete inche bwana. Okiondo inche Tiga bono totome esigara. Ekora moroche ng'a nokiondo ingochi korigia mwaye. Toma bono. Inche bieka nakwanete na okiondo agakana. Nomanyete mwankaine Eh, naye gose gose lakini acha koimokeria osoro naye Eh, togende. togende egento Eh, ekemo. Inki otagete buya buya? Naye otagete to- to- tomu ogende mokiondo. Naende origie okiondo. Gose naki nachire iga togende twensi buna Buya, abanyakenyoro buya omonto no- twende tokwanere okiondo togende momo MCA. Eh. Twende bono. Twende Yani- tebie mo MCA inche nairete chikura nabo mokomotagete kobeka okiondo e assistant sawa inche timwati bokong'u. Inche Lakini- as long as nshughulikia abananchi. Eh. Eh. Twende bono. Achake gotokonya ekenyoro bwana. Eh. Bono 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 tanga omokano omete omboyie omanyete. Ibe ebinto bire gotanga ebikebe biachaka chigochi. Twamukundi ngocha bare togende mokiondo Na momanyi base gocha bare korwa abwo. eh togende Nabo mokiondo bakobirwa. tokwane nokiondo. Eh, ose togende. Eh? Togende aye. Oria ore bweka bono Twe tokwane na Okiondo. Aye tang'ana gocharia bosiaria. Tobia. Korwa maega rende. Eh, bono. Twende tokwane na Okiondo. Okundi gose ngocha. Ekiagera omanyete. Mobwate kanya Goika tobikore bwana. Kuruta ruta gento ki. Tindi oyo maana sahi. Osana otata ko ko Osoro oyomo konya ogontebia ng'a aye sigara. Gento aye. Aya, akinipata aligeuka kama sijamaliza Kama sawa. Stand by. Tuanze tena kwa wewe wachakire kondutaruta and Aki- na ngoja ingie character. Nianze na kuboeka kwanza. Mm, sawa. aye o o Igo osoro Ona- osoro igo nonchokire okonduta-ruta buna eubi twara ringe. ona ya maskani. Twara Osoro maskani. oyomo konya okombori nki tokori mambia nki tokori Yani- mogaso nki tokori maragoba. Onde tete para ko ko o ko Aye sigara. ko Kora iga. Genda. Genda aye naigure. Anda aye tiga Ah, ngokani. ah, tiga gokora igo naende osoro naye naende tobasa gocha minto gonsaba esimi korwa rero. Gento kieke bono. Esimi Naende ko. nonya naye korwa rero. Tinkonyora gokosora Yuko. esimi. Yanda. Tiga gonkora igo nese eng'encho Gento ntabwati chinguru naki okonya kombetera ebiara Ero bono gochia naye amaiso. gokuna kuna. Nkwakare esimi iga iga ore Onye buna ndetera nkomotebi. Ya kera Gocha mbiyo. gokoretera onyebwate. Mekoro boso ya bakungu kaiga. Ande mochi. Tenda kwanza nige takire nono nyomo nyomo kenyoreki. Naye bwese otigo bo sorry. Otiga ko sorry. Ngokobori nki otari komonyuomera. Aye nkare nko mwana musinini akong'aini. Nki otari komonyuomera. Ngoja hii script yenyewe.